Khatkhati Nihang Terang arong amethang methang tangka chirung pensi pathu aklam along JCB pen pacheklam asai kedengpon. Patumi Phaikuni niphai 24 arni Borjan constituency angkang Khatkhati havar keparlo Nihang Terang arong pathu aklam kave ajok osomar kanahok dokok. Athe pathu aklam jongsi do pulo tangte ove kimi atum aphan a-ok apran mesenji aphan doji, raki kecho penta jokji pu mathaponsi Nihang Terang arong rong asar Rensing Terang pensi japonlo. Labangso along kecherapdun Nihang Terang LP School along Headmaster Mohori Terang, Borsing Terang, School Managing Committee meiphu Rongliso Basa pen akehai Terang adunthu cherapdun social worker Kolom Terang, Wilson Terang, Prem Tisso pen danglok penang an kethe keding atum cherapdunsi labangso pathu aklam tangte te an keklemponji aphan pini pen pangchengponlo. Lapen kevangji lang arni tame football tournament tame padoponji pusi pherangke athengno than nangpachinidun. Tong-iklo, nangchoro-iklo, la media kehai atum aphanta. Tangte dak don ko-an dolo dak arong? Ladak nelitum ke non amat ke don 26. Sitame nelitum dak arong pen angtan pine mane lo kacharli atum mane voreng avarsai keklem atum la-an pen nelitum hisap lapen nelitum don 32. Tangte labangso alongle, labangso nanglitum la pini field kabonai pon along, labangso alongle ke nang la rong amen pen ma mate school a playground pen ma? Lake neli masi ladak Nihang Terang LP School along ke neli masi a president lo, maiphu lo. Lasi ladak abangke nelitum pini penap kali, nelitum ladak ke allotment ke-entang. Lake nelitum chiri hini ke nelitum pini penap kali, ha penang ningkan 77 ba ningkan 30 aphrang allotment ke-entang alongle. Chiri hini ke. Labangke school alongle ma? School alongle. Lake school aphan mane alongle si develop, mane la nelitum allotment ke-entang alongle lo. Lasi lake dak school a boundary lo, kote pen nelitum la chiri hini nelitum along do non ta. Hamren constituency keparlo Arsong arong along BJP along keklemdam atum arpu kachelar amei kangni. Bangso amei along aluhi kachophapon local EM akehai Mongal Singh Timung lapen LAMPS chairman akehai Joy Singh Ingti lapen VDC chairman Mohon Rongphar lapen ongdung BJP along kethe keding atum chetongdunsi labangso amei chengponlo. Akehai Joy Singh Ingti pen amei chengponsi pini alongtin a PS along keklem a president secretary atum arpu chelarponlo. Phongjangre, Ronghidi, Arsong, Dera Arlok lapen Serlongchor la PS Longpho aphan pini arpu kachelar amei pini mesen pen bangso amei pajutponlo. Jat-etlo, kilamet si pi-etlo, PS si non bonai bomlo. Apatta ke tok-etlo. Ke hala dak non pupen, hala pini nangli nang dolang. Hala nanglelo pulo tangte, anke netum aphan nangpipo, netum ta cheron thupo. Tangte sir la hala Litsong Rongphar lapen Angtong Engti atum a-team atum pen kedambom labangso sit on demonstration along BJP go back labangso aputhak kopisi puji sir? Koson ba? La sit on demonstration kedeng atum aputhak. BJP go back, Government. Oh. Sit and demonstration. Sit on demonstration kedeng atum. Ji, PGR Angtong Engti Kathar. PGR ke nemo bethanlo ke. Labang ke high power committee bonailo. Laso high power committee along ke opposition pen, ruling pen sob milai pensi dolo. Jayanta Rongpi ta dolo, Holiram Terang ta dolo. Lasonsi belek belek ta do pensi latum si non process bomlo. Je labang ke British ahutsi PGR, VGR pu alam ke ulai. Lasi halaso order doma, avema, kosonma. Halaso abang ke non laso high power committee atum langbomlo. Langdet pensi mo eviction kosonsi keklem nangma, laso abang latum si mo decision en pensi mo klempon.